Молодёжное сообщество — успешное будущее местных инициатив. Иимэ нэрэтэй холын хараатай сесси Буряад Уласай олониитын танхим Хори һууринда эмхидхэбэ. Эндэ гол талмайнуудай нэгэн арилжаанай бэшэ эмхи зургаануудые дэмжэлгын хэлтэс байгаа. Это, кстати, не первый выезд, но когда мы ставили вопрос о изучении бурятского языка в Хоринском районе, этот выезд особый, особый, потому что мы решили людям не только подарить рыбу, да, а подарить удочки. А удочки, чтобы вместе решать те проблемы, вопросы, которые есть, через организацию НКО, СО НКО, ТОСа, да, то есть общественная организация вместе с Общественной палатой. Ну, мы очень рады, что вот на призыв Общественной палаты откликнулись главы муниципальных образований и председатели райсоветов. Это очень важно и значимо, потому что был прямой диалог, и мы говорим сегодня, Республика Бурятия готовится к принятию регионального закона в рамках модернизации местного самоуправления, федеральный закон номер 33. Эндэ газар дэбисхэрэй олониитын өөһэдын хүтэлбэри хүгжөөлгэ тухай хөөрэлдөөн болоо. Мүнөө үедэ Буряад орондо ТОС-ууд яһала эдэбхитэйгээр ажаллана, хүгжэнэ. Хориин аймаг, Хэжэнгын аймаг, Яруунын аймаг гээд бидэ хуу ехэ суглаан болобо. Тиигээд энээниие хараад байхада, тэрээгээр түрүүнтэй мүнөө переходный саг болохо байна гээшэб даа, 136-дахи законһоо 33-дахи закондо. Тиигээд тэрээниие багасхай хөөрэжэ үгөө, Минюстһээ ерээд даа. Тиигээд байхадань, тиимэ мүнөө байһан байдалаар. Тиихэдэ залуушуултай хүдэлмэриин талаар талмай эгээл һонирхолтой байгаа. Буряад ТВ субагай хүтэлбэрилэгшэ, олониитын танхимай гэшүүн Виталий Раднаев өөр тухайгаа, субагайнгаа ажал тухай сугларагшадта хөөрэбэ. Гэбэшье «Тэбэг» гэһэн үндэһэн наадан энэ үдэрэй гол үйлэ хэрэг болоо. «Тэбэг» нааданай хөөрэлдөөн байна. Тэрээхэмнай ехэ зохид юм болоо гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, манай баһал Буряад ТВ-мнай өөрынгөө хэжэ байһан ажалаа, буряад хэлэеэ, буряад соёл, буряад энэ тамирай талаар ажалаа бүтээгдэжэ байһан зон тэрээхэн хэрэгээ дээшэнь үргөөд, залуу зондо, энэ Хориин, Хэжэнгын аймагай залуу үхибүүд басагадта харуулһанайнь бидэ ехэ баяртай байнабди. Саашадаа хэдыгүй энэ арад зон суглараад, энэ өөрынгөө байдал һайнаар зохёохо, оролдохо гэжэ, хайшан гэжэ бүтээхэб гэжэ ябадалай харгынууд олон байна. «Тэбэг» гэһэн үндэһэн нааданай эмхи энэ жэлэй намар байгуулагдаа һэн. Мүнөө үедэ нааданай ниитэ нэгэн дүрим тодорхойлогдонхой, нааданай хэрэгсэл зоосой, нааданай талмайн хэмжүүр баталагданхай гээшэ. Эндэ сугларһан зоной хэнииньшье «Тэбэг» нааданда хабаадажа, дурасхаалай бэлэгтэ хүртэхэ аргатай байгаа. Байгалма Тудупова, Баатар Ламбаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ, Хориин аймагһаа. Улаан-Үдэ хотодо октябриин 22-то Хакас уласай филармониин дуу болон хатарай «Үльгэр», «Гүн сүзы» гэһэн түрүү ансамбльнууд «Феникс» гэһэн соёлой түбтэ тоглолтоёо харуулба. Тус гастрольнууд Оросой соёлой яаманай «Мы — Россия» гэһэн федеральна программын хэмжээндэ үнгэрбэ. Тиин тус программа «Росконцерт» гэһэн соёлой гүрэнэй бюджедэй эмхи бэелүүлһэн байна. Мүнөө Хакас гүрэнэй ехэ соёлой концерт хаража байхадаа ехэ баяртай байнабди. Манай буряад арад зон һайнаар угтажа, энэ гоё концерт хаража, ехэ амаралтажа, сэдьхэлээрээ амаржа, ехэ харанхы гоё дуунууд, гоё хатар юумэ хаража байхадаа ехэ баяртай байнабди. Буряадай дуу хатарай үндэһэн «Байгал» театр, хакас хатарай «Гүн сүзы» гэһэн ансамбль хоёрой хоорондо зохёохы уулзалга үнгэржэ, дүй дүршэлөөрөө андалдаба. Энээнһээ гадна «Гүн сүзы» ансамблиин хатар найруулагша Наталья Апуневич, Тимур Тюкпеев гэгшэд мүн лэ Буряадай гүрэнэй соёлой дээдэ һургуулиин оюутадта мастер-класс үнгэргөө. Мы очень благодарим всех жителей Улан-Удэ за поддержку и за тёплую встречу. Надеюсь, она была не последняя, потому что у нас ещё много интересных программ. Мы только вам первую привезли. Хакас Уласай зүжэгшэд эгээл эрхим бүтээлнүүдэйнгээ нэгэн болохо «Көчег. Нүүдэлшэдэй орон» гэһэн тоглолтынгоо программа дурадхаа. «Көчег» дамжуулга хадаа хакас арадай нүүдэл ажабайдал, һүр һүлдэтэй, сэдьхэл хүдэлгэмэ үндэһэн дуун болон хатарнууд, арадай нааданууд, тамирай мүрысөөнүүд, түрэ хуримай ёһололнууд, һайндэрнүүд дээрэ үндэһэлнэ. Даша Шархунаев, Буряад ТВ.